Resumen, Esey ta locual cu tabata tin ayera. Pero awe nos tey, nos tey, nos tey, claro nos tey pa presenta un les nobo cu ta pertenece na dia di awe, ruman for di stof pa streanan. Esey ta e titulo di e les di awe. Pero ricibi un cordial saludo di bo amigo Boyce Edmond Isidora directamente for di studionan di Solucion TV y cu e paz y tranquilidad di Dios ta reina cu bo na unda cu bo ta. Sea bo ta riba Facebook of riba ta WhatsApp of YouTube. Pero nos maximo deseo ta esey, cu e paz y tranquilidad di Dios ta reina cu bo na unda cu bo ta. Nos ta bay drenta e les nobo. E dia di awe, pero manera ta kustumber bo sa ku nos no ta bai drenta e les sin pidi e presensia di Dios tuma kontrol di e studio di nos lepnan pa laga tur lokual ku ta bai sali awor aki ta bin direktamente for di su trono. Kita tur e storbonan ku nos por tin den nos mente awor aki i hasi nos sabí riku den su kosnan. Pa na final di e les di awe nos Sali eyfo i kompartí e lès ku tur esnan ku ta den nesesidat. P'esei semper mi ta usa e tèks di Mateo 28, 29, e mandato, P'esei, bai i hasi tur e nashonnan disipel di mi. Semper mi ta pone di Dios, rumannan. Awor sí nos ta kompletamente kla pa drenta e lès di awe ku título For di Stòf pa streanan. Pa wak kiko e les tin di bisa nos awe, awe ta un les nobo pa e siman awe aki. Nos ta un par di versíkulo ku nos tin ku bai duik den dje pa nos studia e les mucho mas fácil. E ta bisa nos pa nos lesa pa e studio di e siman aki Daniel 12 kompleto. Romanonan 8, 34 i Lukas 10, 20 i Romanonan atrobe 8, 18 i Hebreo 2, 14 i 15 i Juan 14 i 29 i Revelashon 11, 3. Manera ta kustumber, na komienso di e siman nos ta un versíkulo pa nos memorisá ku nos ta yam'el versíkulo di memoria. Versíkulo di memoria ta saká fi Daniel 12, 3. E ta bisa, tende, I esnan ku tin desernimentu lo bria manera e splendor di e firmamentu di shelu, ruman. I esnan ku ta guia hopi hende, i esnan ku ta guia hopi hende, nan hustisia lo bria manera e streanan Pa semper i semper. Ruman, bo ta bria? Sòru pa nos bria, ruman. Esei e tèst ta bisa nos. Pa nos no ta manera un, un lampi skondí boi un ka. Oké, ban den e lès awor. E ta kuminsá ku bisa ku e buki di Daniel ta kuminsá ku Nabukodonosor, klaru. Invadiendo Juda i hiba koutiverio na Babilonia. Ora, e buki di Daniel ta konkluí, Den kontraste ku Miguel pará pa libra Dios su pueblo for di Babilonia di e fin di tempu. Es desir, manera a wòrdu mustrá atraves di henter Daniel, den e final, E final mes Dios ta obra tur kos na fabor di su pueblo. Amen, aleluya. Manera nos a mira tambe, Daniel i su kompañeronan a permanesé fiel na Dios i a eksibí sabiduria sin paralelo meimei di e pruebanan i desafio di e eksilio. Meskos tambe, ora di enfrentá tribulashon, Dios su pueblo, tende, Dios su pueblo di fin di tempu tambe lo permanesé fiel, spesialmente durante un tempu di angustia, manera nunka tabata tin for di tempu ku tabata eksistí un nashon. Daniel 12, 1 ta bisa, Awor e tempu ei Miguel, e gran prens ku ta protehá e yu hòmbernan di bo pueblo, lo lanta, i lo tin un tempu di angustia manera nunka tabata tin for di tempu ku tabata eksistí e nashon te na e tempu ei. I e tempu ei bo pueblo tur ku su nòmber wòrdu hañá skirbí den e buki lo wòrdu reskatá. Sòrg pa nos nòmber ta skirbí den e buki, ruman. Manera Daniel i su amigunan den Babilonia, nan lo a eksibí sabiduria i komprondimentu. Nan no solamente lo a eksperensiá sabiduria komo un birtut personal, pero lo ta komprometé komo ku konsekuensia di e sabiduria ei pa guia otro na hustisia. Nan no solamente ekspresiá sabiduria komo un birtut personal, pero lo ta komprometé, nan ta komprometé a base di e sabiduria ku nan a haña for di e Ser Supremo. Komo konsekuensia di e sabiduria ei pa guia otronan na hustisia. Amèn, amèn, aleluya. Algun lo muri òf wòrdu pondé na morto i asina bai bèk na e stòf, pero nan lo lanta pa eternidat, manera e teksto bíbliko ta bisa den Daniel 12, dos. I hopi di esnan ku ta drumí den stòf di suela lo spièrta, algun pa bida eterno, ma otro pa bèrgwensa i despresio eterno, ruman. Ki. Esei tabata e fundeshi ku e lès a pone. Awe nos ta haña un bista pa nos bai studia e siman aki di unda e lès ta bayende, kiko nos ta bai studia tokante dje. Esaki tabata tur e kos di awe ku e lès a duna nos. Si bo a komprondé Lokual ku e lès ta trese, manera semper mi ta bin ke vèrsha, no keda kuné pa bo so, sali eifó i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Mi ta bolbe ripití atrobe e tèks di ariba, P'esei, bai i hasi tur e nashonnan disipel di mi. No keda kuné pa bo so. Si un òf otro manera lo bo no por sali eifó, nos ta pidi bo semper, Share, ruman. I ami a kumpli. Ma kumpli ku Echonan 20, 26. Edmond Isidora, mi ta testifiká riba e dia diawe ku mi ta inosente di e sanger di tur hende. Pero mañana, mañana, ke hay mañana? Mañan nos ta sigui kayente, kayente, keda di chun, rumannan. Mañan e título Ta Mingel nos prens. No keda mi nada otro di despedí for di boso i bisa boso te mañan ku Dios su poder.